Nah perjulu di hita mau lihat matong di moderator nong menjaha bahan sermon na pinarade ni nang diakones ala dang boiro nasida ala nyaka hahipasod dope nahurang sikop dope rak. Jadi nunga dijahot tu hita bahan sermonon jala upikir mula tapai hutihut nakin turpuktai dohot hatorangan sian Matius bindusia ayat 10 lusaha ro dia 26 mula tapai hutihut nakin dijahahon di bahan sermonon upikir ngau murah hita membuan di bagasan jamitatta marhiti akka aplikasi dohot si pahusor-husoron nang pinatolhas ni si para di sermon di hatoranganon. Kalau nama nambay no mahami di hatorangan na ngadong na perjulu ikon say taingop ma ia bagian turpukon Matius bindusia ayat 10 alusar rodiat 26 ima bagian di pangulaon ni Tuhan Yesus marhiti akka tanda mujizat tanda halongangan dung sidung bagian ni jamita didolok mulut parohaon Evangelium Matius kan itu terdapat tita do 5 bagian besar pengelompokan na pinatupa ni panurat. Imana perculu bagian jamita di doluk na paduaon ima pakobasyon ni Tuhan Yesus namar parduman metu akka tanda-tanda mujizat termasuk may akka pamalupon namar sahid dohot panguluhon nang mate di turpuk tahun baru bagian berikutnya dapat kita mamuse ima pengutusan na paborhato nakka murid-murid sahat ma dinapar pudi rupani tu perdalanan ni ngoluna marhite dihau pinar silangi alai andoraksoi adong dope akka nubuatan akhir zaman. Jadi idia ma bagian ni turpuk tahun manang hapeahan ni turpuk tahun ima dia ka tanda halongangan pangulaon ni Tuhan Yesus nakpe nunga say diorai akka partogi ni bangsui manang uluan ni bangsui manang akka pemimpin Yahudi Parise kasih botol surat yang semula menganggap remeh Tuhan Yesus ay ise maon huroha alai di bereng nasida lambalga pangulaon ni Yesus gabe diorai nasida unang be sayulahon alai daktar orang ni nasida Tuhan Yesus patuduhon asi ni rohani debata. Jadi marhite akka pangulaon ni Yesus di Evangelium Matius ikan idota dosa ada tujuan besar ima patuduhon asi ni roha dohot holong ni roha ni debata. Di dalam bingkai itulah kita lebih dalam memahami Injil Matius. Ala ni bangsoi songon na tinadikon ni parmahanna dang diradoti dang diuluhon akka partogi ni nasida alai Roma Yesus mamboan dohot patuduhon asi dohot holong ni rohani dewata. Molo di bagasan bingkai manang kacamatai do hita mangatusi turbuhon gabe murama di hita mandok dak sude di pamalum Yesus dak sude na mate di pangolu dak sude na manjaba jubah na malum dak sude na marsi haulan do ibana misalna alani pajupang di jama bajuna jubahna hadde-haddena gabe malum daong atau bahasa dong peristiwa-peristiwa tertentu laho patuduhon asil hot holong ni rohani debatado natakas tu bangsoi ditikii naung hira songon nasomar parmahan nasida di tonga-tonga ni ngolu si ganupari jadi dibingkai imah hita. Jadi sotung langsung tadok ay sudina mate mangulu mak sudina marsahid malum daong ditikini Yesus pe dak sudina marsahid pitor malum jalan nama TP apala piga dona di pangulu rupani
Alai sudina akata dah halungangani di bagasan sada bingka menakin hudoko kami di bagasan sada dihapkam sada tujuan nabalga ima patuduhon harajaon ni debata patuduhon asiduhot holong ni rohani debata di jolma danisia jalan marhite ima taida turpuk tahun umbagas ima dinaung marujung ngolu nakin borunise iya Jairus adang musim mana mersahid perempuan 13 tahun 12 tahun jadi sianot taida sian dua halakon ba aka parhaporsiaon nasitong mahalakon alana somalna melung roha matean mandele no majolma tu pandele do ujungna alai si Jairus dina roha matean Yesus do ditopot aladong di mana pak kirimon nama ngulu haporsiaon nama ngulu 12 tahun marsahid dang namurai alai say mangulu do pak kirimon di ina manang di Papua ni 12 tahun di ujungna pajuk pangimana do Yesus berarti siana ima taida rekod do songon unok ni turpukon anggo di pikiran nami ima manok tong mahraporsiaon asudi do hita abu marhaporsiaon alai torok do siak kita marhaporsiaon persatokinan torok do siak kita parhaporsiaon ditiki naun uni alai megru manang mago do haporsiaon ni ditiki naso uni alan lebih do kami di turpuk tahun anggo di pikiran nami tusima umbagas jami tata manok tong marhaporsiaon unang marhaporsiaon persatokinan parhaporsiaon na mumbang lonong belotak kasdo posisi keuangan ekonomi dan lain puji Tuhan alai mago jala moru do haporsioni molo adong paru kilon termasuk mai hamatean termasuk mai nang akka persahiton jadi tak kasdo di patudu Yesus nakin huasona malum jala mulak mangulu muse ise gua anak kita hedok si butet domang nah si betet un sotung sebagian nama begi ai nasalah jahat do naik paditai narhana si atik nasi butet do narhana tapi memang di surat di Bibil tayah do si betet nah. Jadi tusima tagiring manang tusima tabawan ruas ni huria manok tong marhaporsiaon di kondisi manang naahape alaniaha ala iman akan melahirkan banyak keajaiban ya di bahasa Inggris itu nasida there is a miracle when you believe adong doaka tanda halongangan mololung porseaho jala marhiti ha porsiao mido tubuh aka tanda halongangan jadi tusima hitau pikir tabani aka masukan nang pinarade ni si parade sermon di hita kinalai di pikiran nami anggo apala nombagas ima wado satok tong mangulu pakirimon di hita pakirimon na mangulu udut tusima manang rap dohotima adong haporsiaon na mangulu jala haporsiaon na manoktong alaniaha ala haporsiaon na manoktong na hot sa rodi salililing na ido na makorhon hanguluan ido na makorhon haluao boy do roa amang mate haporsioni wa sadang boy ala di Jakobus idok do haporsion na mate songon dia nasomar pangulao berarti boy do mate haporsioni boy atok tok tong mamangulu haporsiota tok tong ma hot haporsiota paru kilon nang hamatean nang arsak sonai dok nai dang adong nabui manirang hita sian Tuhan Yesus Kristus sian haporsiaon tutu hatta Yesus Kristus pikir hami ima aka ipola di turpuk tahun na mungkin boy mangurupi hita di jamita
Pinasahat mamuse tu moderator tak.